Sining kang dermati sining amiki keluar jok edona hem tun hemalong miari hinganta mi chupila. Lakhain koira phonilip constituency ki parlo ke kora hidi arong along Samson Croa hema birialong. Sining kang dermati sining amiki keluar her ingtang rak penajok hemalong kachithorbo miari hinganta mi chupila. Isi manghumi mi Samson Crow hema birialong ajo porla an sining kang der arki ke the sitami alang litum hem tu nisita arjudun longle lapen adabapor osumaratum biria longle ki sur lapen pinang ansa aronganta ki oi cho lapen arbo anta prithang theklongsi osumaratum nang than pen nilitum ki aphetsi phere tuaradlo an anta chothek thipin lopusi nilef pherang kia bitungatum kahumri damahot ki phoka chini bega hem tunatum pen lamthe nang pachini don tangte klarda pen alam thile arjupon iklona chuki hola pen nilituma pherangki tharson tero nang kilo birta news report public tv Karbi Anglong kru hem lo alang dak hem phu men la ke sem kru pu nge arong abang ke la dak ke kora hidi pu te jodam tang humbar anungwi nang li hem mate nang li beri long sining ami ki klu pu la bang so buthak nang le rata phan than rata kwan hok ola bang ke ahok lo thema ni litum da me la humbar jo bang ke athema em la dak tu mon the lo same ke the ke cheng ke ni litum da me hong da bar dun lo sita me la so por hu hem na chilut pe ni mek jang lo masini li bang da me tu mon the uji bon pu masi em alom sor nam char dom pe na masi mek jang lo la so phi si ni litum mang ke la so sining kang der bang ni litum char du nong le der lo kadu we da mek jang clip lo smart tum ana mek jang lo masin litum ke la pusona khotona buke thang na me chichini dun de der lo ama sing ke ha phi em mek jang pen ko sona la ha awayar hem da wayar chulap lo ma sing ke kuson men kuson ne arnam nang ke rai mate nang kang tholo bon ni litum chichini ne der lo ma se hada em hala armari hem lo armari ai na nang ke klon se ni litum mang la hem sor bank ar ju dun long lo ama si men thor je ma ni litum phan bank thur noi tv nang kang bo po ma ne la tv awayar mi ki chu tot ang lo lan ve tu ni litum che thegan long hem ma si bhara nang online lo ama ke phone tos anda ve ama sing ke hala binilo phone bang ko nasi doma pulo lang li pangta nervous de ama sing ke hala phone na mi chu de lo busi ni phan sa mi than lo he samya phichi ridam thu lo phone bang ke chu chi amaring ke la ni tu mang ke kadu ka ve thur ama sing ke la pu hala tv long ame ha chi pa me dam lo ama si tha chi ni ne de lo mati ama si ne la pu chi sa pha pri ma hong ki bi pe na dar mi tha dem ko chi wang ju lo lan vet lo so ning we ma hi nai tum la hai la pan he gang tang aju ma hi che theklong ma man ta kali adap ta hem phu bang ha dak pastor long dam lang pa ma hem pi dam ju lo ama sing ke nili bang da hala pu bar lo ha pu da sap so hem nang ki tas bang do kok lo he ama si la pu ba ni li da wang we de so pu hi chini lo nai tum la sining ami sige ro la ke so la ma la mane sining ami siki ro pu bang mane ni tum da kang der bang kar ju du long le der lo mati mane ni li tum phan bang ku son lo ne in par ju dun long ma par ju dun long le hem wire chu lap ta mi ar ju dun long le der lo amang ka da usmar bang la pu bang lo ma si ku son yo me da nang tum siki tu ma pai pu lo ni tum na me bang lo che ma hu ha ka son lo ama sing ke ni li tum na me kap hiri thu ong asor ni thoke an da chu thek the jun thek the son la tu mi por bang ke la puan ve lo alam bang ke ni li tum thang na mi chi ni ne ma bari be the che phuri lo pu ma si la son ke char plung de la son sin li tum ta mi thek am long lo he la bari nang li nung la ke do bari lo la sa jo la solom anda me ro lap te da la pu son ma la hu la da an jo hong ke la an ke phuri de lo ho ge son ba la pu lut thap et ne phur et lo ke di la son ang thor har nuk o e he sa me la pu isi example he mane long hong ga timur thap he la sona system no ha pu ana bang ke hem ke long an se ro long ta la hema bang ke la dak ilong ke hala pu ilong ke hem lo asap so hema klong bang ke dila hem hormu wayar pe nil hai hormu tak he no ke dulu ke di wayar ke ave pin ha da garen ke jonam pes ave der lo Swiss box anda ve der long ka armari ta hala
pini lo aina bang nang klo dak lo ke hala abaya da mi chu de lo tv bang ke hala airtera pot anda mi chu lap lo laan ahmus ko bene ghotna jinema sinimi ruge sabsun ta bang ro de ti sikame nani tum han thang ta pene nema nili tuma bang ke thang na nang ro re la ana baya a che nang chingda thip ta he nang ro re nona mat ki usumar anda dunu pasi pasa pusa minili tum chi theklong le la bang ke a hok lo he nili tum sami chichini don de pen hang ja na hem phu bang ke thur bang ke lai nu bang mating thong he that lo he just lan ve lo ino bang mating thong kling klang lo lan ve lo akang der bang ga chi o dar ju du nong Parokhwa Mondol Congress Committee asai Hemalong Observer amai ke padopon Son sipini pai pai cheklo ni phaing koi Kretrong nomati Mondol Congress Office asai Hemalong Observer amai ke padopon Pini bangso Observer amai ke padopon laki abarim EM ake hairuto ningti Karbi Anglong District Congress Committee amai phu mandate pen is Karbi Anglong Kretroxi constituency do lasi constituency tina longta Observer amai duji lasi Pini nomati constituency alongta Mondol Congress Mahila Congress Youth Congress lapen PCC hai huyatum doma avima lapen ahok pedasai klema hai hui kilang ke chari paduponsi Pini nomati constituency ke parlo Parokhwa Mondol Congress asai Hemalongta bangso Observer amai paduponlo Pini bangso maya longka chitong pon laki nomati Mondol Congress amai phu Monsing Kramsa nomati Mondol Mohila amai phi Phudang Kramsa pi lapen PCC along mai phu lapen chun bangatum ta chitong don lapenan parta abarim EM asok tiron sitami bangso along maya long chitong don lapen Karbi Anglong District Congress Committee Observer pen nangka chitong don ake hai Huklesor be lapen ake hai Jameson ronghang atum chitong don si bangso Observer amai along jumisen alam thantika lapen koson si Congress party atum Chipang tang ponang jima lapen koson pensi ke claim kidam nang jima alam hai hui sitami kachitong don arara tumaphan thantika abarim EM asok tiron pen kapachini pon nomati constituency along kadu kabi PS inkoira truck do lasi pini bangso Observer amai along nilitum kachup hapon ke ECPS along bang hini amsi hang poncho Sita nomati araratum Congress aphan ningkachi thepar pega joksi pini bangso Observer amai along kadu kavi kachitong pon bang pharu ke thom aphaido lasi nona teng langdam pulote MLA ke lega hutke nomati constituency along penke haipon vek po pusi abarem EM asok terona hinpen pachini pon lapen asok teron pen kapachini pon thu alama bangke nilitum Congress sarkar ningkan sirkep loka vesita pinyarni anta Congress apha ningka che par pega jo alang litum nahoga party alongta dunde lapen alang litum aphan tangka sikai si pi movesita alang litum Congress apha ningka che par pega joksi non puanta do theblang pusi abarem EM asok terona hinpen than pachini pon lapen non malom Congress along akaprek a party pen che osi Congress along nang che pa ogdun bomlo lasi nona tenglang dam pulote nang kileji MLA kilega hoda bangke Congress party pen si haipon lapo pusi pachini pon lapen abarem EM asok tiron pherangke phan kapachini pon ke Congress sarkar jongsi banglo pulote hemprek mate article 244A bangke pachunvek po lapen MP Rahul Gandhi sitami Karbi Anglong aphan hemprek nang pipopu ningje atlo lasi Karbi Anglong ke Congress sarkar jongsi nang chari lo pulote hemprek ta longvek po pusi abarem EM asok terona hinpen pachini pon ang tonalam kachini ji aphan abarem EM asok teron lapen nomati Mondol Mohila Congress amai phi Phudang Kramsa pia tumalam le arjupon lona Denarong penili tuma phirangke arun terang nang kilo berta news report public TV Karbi Anglong
kali pini meeting bangke non roton tia ke hai district president mandate pen alang li lapui is Karbi Anglong long 17টা সমষ্টি do hala 17টা সমষ্টি long প্রত্যেকটা সমষ্টি long alang observer sia committee banai tane প্রত্যেকটা সমষ্টি long koson sia committee dumai ma mondol congress mohila congress youth congress abe PCC tu ngso kam claim ke dam ma hala so kelang cari je ahok pet committee dumai ma claim pakama kalima kalang ma hala so kelang cari bansi observer sia committee dang toy la sela so committee bang ke na tum dan theklong lo Tuklesor biya ka secretary Jameson ronghang ka secretary alang le tumsi bang lo abe alang le district lo member le thesang ho alang le ta dolo la se alang tum nompini thekdam lo nitum ke ha bang ke dak 26 ta polling station do se alang tum directive teng bolotang te addression teng bolong te isisia polling long ke komna te me bahani polotang te nitum dak bang ke only 26 ta polong te 52 ei nona bang thekdam lo bang pharok thon me to ko nitum bang ke public man hang he bang pharok thon me to ko la so teng bolong te non nomoti long bang ke congress bang ke mimuchot chon thekdam long nitum se thekdong bang ke dang mohila congress ta committee do youth congress ta committee do mondol congress ta pura strong ta PCC ta do besalang tum observer tum nanglang teng bolong te aning rong o so se thekam long asidang bang congress ban nong ta dolang besalang tum amethang special long ta chipi pon lo desa so teng bata congress in tangkring lang ape done frank bang ji assembly election non nomati pen koson se congress ke pang tang ma koson se ke pahai ma la so nomati long pen la so pasin tum pide bang to observer nang toy lo la se la so teng bolong te roton ti alang lek alang pese mandat pen along tin toy lo ninu tum long bang pini pen bata hini lo nang toy la so karona bang ke achu phong bang ke asap su munit kiche tong komche mar atau kisu do komane ke hema sorgo su komane la son homasa to kok ma pini bang ke sok bang lap lo halak chitong ti to man pini bang ko aku pundorong chitong tu se la so teng bolong te itu nomati bang ke congress bang strong holang nonal ke ma theklong lo mati ha kopi ha oi o katisik panen la pini la mohila tum kuru tum kadu wena tu la loge jo non congress sarkar be 9 bosor lo ninkan sir kep lo neto sarkar be 9 bosor sarkar be yang bong dan tum non anta mohila tum don thelang puru tum don tebla nitum tangkas sikkas te pun pimo be sarkar asuni telang onde BJP longke sita me nona bangke nitum dak nomati longke congress do thiblang mohila pono youth pono mondol pono PCC pono lasila an kawiang bong ta nonang do thib bangke nona pranga bang je bangke congress ka jangring lo ati mo pen dilin je lo mati nomati long nitum nom pran sarkar ke non nobosor lo sita me la dak methang police station lo parokal P school lo parokala M school high school lo ma congress tum remre pila stami okoreng long amang ke non sarkar dobom dobom da amethang puling long BJP tum duita puling da remla nitum ke rem mangala ke chok lo hai nitum ko opposition party nitum ke ruling kali sitami nona bang ke ruling a government powerful do kok da methang puling long remlet mane amini gupilo dak serat tum chini nangpur dak serat tum paklang dak okoreng a puling long mane BJP bang parem mane koson lo laken ta mane BJP bani nge dok de lo BJP bani nge chithe lo la se akapre dol dam lap lo la si non phanga bang ji bang ke nang dollar pen sarkar dollar pen sidang na methang pulilong kerem mane non nes ke sungrungi BJP tu okol nomati poli Karbi Anglong poli olasa mata dake BJP tung khaji sung oji kita yaskar bilang manfaatkan implicit produk hasil pakai nomor haji non le tum kelang da mateng bolong ta non le tum ke long phota me u long phota ndel tum mi pik kimi karon bipoloma non la ton ke lehlo along tin nang join dut atimi ta roton ti long do ala dwar baguri mar dola mara long hada ta pray 150 200 jon aka pre dol pen congress long join dut na ta video long lo me te kona sinte BJP tum daily ta 2000 3000 एकदम 1500 ke join aka pre dol pen ku la so teng prote congress long ke nang join du ja munit sew dena pok tang te tane dor bagro timi 150 200 te konna pe sinte ke bang long te lai ken te hala dana tum thek long ST morcha ajer president secretary mata resign GPC congress long bang julu mati abe tumi dikhet mamai homosti long korkati homosti long da pak hata long hala dak na tum thek dang lo
APCLC pen BJP pen nili masa ta meeting dun lo ta kwan lo arong masa nang join dun hala ta nan tum theklong no pak hara long ta prai 200 ne 800 ne BJP la pen APCLC pen si council long join dun to ta korkati lo nang join dun la pulo tang te koson si akapre dol tum Anglong re long te kongre long son si ong re long te la sedang ni tum nomati long amata penang an akapre dol penang join dui sita me tona bangke alang litum bangke apora sapso chonghong charlang la sedang tum langding ho la 2025 last angbong penang an akapre dol pen nomati long ta kongres lo lang join dui thek long na tu kali la bangke dili kata puer lo Rahul Gandhi masih la bangke 2021 nengkan nitu ma sarkar bang lo polotang te tu purbo article ki implement kuri popu a video do dil lo a video do no mata ne na par ju thek lo number 1 pen gorob gogo mat alang li pudang lo ke Facebook long Twitter long pudang lo ke je nitu ma sarkar bang lo polotang te nitu ke tu purbo article ke nitu ke Karbi Anglong mane Anglong so tung kari ke nitu ke papling pu bolang le ke Twitter long chitok ta pudang lo tang te la sini tu malidar Rahul Gandhi pen asam long alidar gorob gogo ni da kapi bangke nitung ni itu bangke lake hilopi lam lo alang tum kening je prime minister ke manji tum lo chief minister ke manji tum lo alang ni tum kening je mane lake klang dak lo Karbi Anglong tu pudu artikulo bangke lake implement ke pupala mak lake klang thank you nilitum bangke pini ke district committee pen observer nangke to lo so langcaria kang amai la selat so mai long nilitum amulu kecitong do nilitum mondor kongres mohila sita meang ton pen committee chokla la pen PMCC sta jogigla la sipini mohila kecitong sita me ahong kha dui ko la pen nilitum ke la lo nomati ang kang along ke kewang jilangan ni sita me nilitum ke kongres sarkar along si dodunji la pen kewang jilang sita me tum claim ke dam sita me cepaduk pon bom la pen terat sita me tum long nang citodun o la pen nilitum pudamji nilitum mondor kongres mohila mondor kongres youth kongres kadu ka sita me la dak aklai kitan aping kitan amasin nilitum phanke naing lokun e nilitum aping kitan ajok pini sita me claim me dampun ana mahirju me pen nilitum claim pun dampun la pen kewang jilangan ni sita me nilitum ni kemenang le lote la bangso nomati ang kang phan angsong manemi pun me epen anso se litum along development ke pawan ji phan la hai sin litum bor ipen ji la pen soarlo phansi abangke litum che song ponji soarlo pharman sin litum che song ponji la litum soarlo tum ke non pusita me do thiblang la pen te rong ru pusita me ke dam ki ju sita me dam pun wang pun a committee chok lap la pen nililong nang ke cherap dun nilitum mondor mohila kongres secretary pen chenglo nilitum bang thong kebra hinian nilitum office bearer committee do la bangso committee inuta la son la mane dopet sido inuta banglong ke dam la son ave ningkan krep polo nilitum la stame do tip non sarkar ave no bosor lo la sitame tum do tip la pentenitum district mohila sitame meo la penitum suksar sitame alangli nilitum aphan nangke japon misena joini pinilitum alangli long dudun tiplo nilitum mohila doan sitame alangli phan jakong pidun tipo ke bang jilang sta pidun tipji atema alangli ke claim ke dam mesen Karbi Anglong along sitame angbong pen alangli sakuri ki pitame nalitum kadu weda chini lo usuk teron XCM sarke sakuri ki pi ke ong nailo tumi head nilitum labang so meeting aphan nilitum rong ke dam mahut elong adimalong alanglin ilitum masar asopo phan sakuri PPC alangli hemrit ke chebonai ke lang mi nilitum tanding arong piglo nilitum long mondor kongres mohila mondor kongres along klemba alangli Anjali surgery alangli ke menachi pulo ba ko son sila puan sar ke claim ke kedam ke mia joini pini la bangso apuria la tu hemrit ka chikim pen chenglo do thak mi la puan ke li tu masar se ka matha the la si kewang jilangan ni sitame alang liphan jakong pidulo nang nomati arat doan phan chuningri le tholo nang litum ilitum kaching honnai XTM usuk teron saraphan pahai le tholo nang kewang jialom sitame nang litum jakong nang ji nang litum kacirap kacito nang ji nang litum pensi nilitum sitame angsong an sitame claim dam dun long ji niliar pu bangke
nomati la mondor muhila me pilo presiden la pente nilimen ke sangpi pudang kram sapit